Алдыбызда ыйык Рамазан айы келатат. 12 айдын султаны. Кайсы ай? Рамадан. Кандай? Ре, мим, дат, алиф, нун. Рамадан. Ре рахматун мин Аллах. Аллах'ın rahmatı жаган ай. Мим мағфиратун мин Аллах. Аллах күнөөлөрдү кече турган ай. Дат, даманун лил жанна. Бейишке гарантия кепил болгон ай. Дозоктордун эшиги бекилип, бейиштин эшиги ачыла турган ай. Алиф, даттан кийин алиф бар. Аману минаннар. Дозоктон аман сактай турган ай. Нун, нуру мин Аллах. Allah'ın nuru keremetli Kur'an düşkön ay. Aldığımızda bizge bir muğalim keledi. Şer Muhammed Damla, Abşükür Damla geldi muğalim katarı. Hazır men ahiret yönünde, kıyamatın bir görünüş yönünde savak ötsem, Ramazan da kelip savak ötüdük. Ramazan ayını bir muğalim elestetin. Al muğalim koltuğuna kısıp gelgen kitabı Kur'an-ı Kerim. Çıktı? Kur'an-ı Kerim'de Ramazan bizge öte turgan savağı Ya eyyühellezine amenu Kutiba aleykumus siyamu kema kutiba alellezine min qablikum la'allakum tettakun. O Allah'ın barlığına iman keltirgen bendeler silerden murdağılarga oroza farz bolğonda silerge de farz boldu. Ne için? La'allakum tettakun takvadar boluğunca. Ne oluş için? Ramazan takva degen sabakta ötütken. Bir ay ne degen sabak ötütken? Ne degen ötütken? Takva degen. Takva degen nersen mi? Kim cevap verir? Takvanı ne deyip düşünüyoruz? Hazreti Ali'ne sorağının takva ne dese? Hiya havf minel celil, Allah'tan korku deyiptir. Ve amel bit tenzil, Allah düşürgen şeriattan balkılığı deyiptir. Ve rida bil halil, Allah bergen azı köp boşoğu razı oluğu deyiptir. Dördüncüsü, vel isti'dadu li yevmir rahil, köçe turgan künge dayardanı, nokattan bişkek emes. Bu dünyadan kabırga, ahiretke köçe turgan dayardanı deyip. Takva Kudaydan korku, Kuday'dın bergenine razı olu, Kuday'dın şeriatına amal kılu, Kuday'dın aslına baruğa dayardanı deydi. Eğer erten kelerki düşenbü gün prezidentin kavuldamasıga barasın dese, oylanıp barganda neni aytsam, kaysı kiyimdi kiysem, kanday olsun, oylanasın mı? Sen prezidentin aldığı emez, erten Allah'ın aslına barasın. Ağa senin kupyan yok. Emne cevap veresin. Oşa günge dayardanı deydi. Ubay ibn Ka'b radıyallahu anhu Hazreti Umar suraptır takva ne dese? Tikendi yolda жүргөнсүң mü deptir. Kırgızstanda laylı mananda. Bizim yolda yürüyüp kettin ha. Nokatın yolu murda ele. Maşina me жүрсөң. Ошондо жолда ходовойымды сындырып албайын деп жол тандап жүрөсүң го. Takva дептир. Шымарланып, тикенге лайга түшүп кетпейин, бир жерин тикен кырып албасын деп жолда жol тандап жүрүү takva деген. Allah'ın azabından kaçıp, Allah razı болгон жерди издеп, Allah'ın kazabı kelegen жерден kaçуу. Kumar oynagan жерде болбойсуң. Zina болгон жерде болбойсуң. Ушак болгон жерде болбойсуң. Eldi bölüp jargan fitnada болбойсуң. Кайтты жакшылык, ибадат, сабак, Kur'an, Cuma, namaz, Kur'an, ушундай жерлерде болсоң, насаат болгон жерде, şu takva экен. Esenbinin türmösүн билесиздерби? Siz onu? Yok. Көп билбей эле койгула. Kayıtta türmönü bilesizler. Dünyadaki en jaman türmö Esenbiniki, Vıdniki emes. En jaman türmö bana bendenin jürögü. Jürök açı. Biri jaman körösünde kamap koyuyorsun da. Balancı teşavay. Attağın olsun. Kirgizip aldın da. Sen şu an jaman körösün. Bir adamdı kamap aldın. Keçe günde çoğu kızganıp sonra jaman körüp jüröresin. Kere bir adamdan ayıldın jarmını kamap algan. Kebir adamlar bir uluttu bardın kamağı, Özbekler anaka dep. Kebir adamlar jürögüne bir Kırgızstan'da jaşoodan narazı da. Keçeyi gündüz psikopat etip ana sen jinolog sana psik bolasın anan. Meyine kamağı olasın. Ramazan kelişte murda urmatı Müslüman bir toğanım. Hazır karаңыздар da. Men aytsam. Жаңбазардын жамааты. Hazır ayetten Jannati beyişi bolğon Firdavsda jaşay turgan bir adam kireyet desek. Körgüz kelemi? Jannati. Bir sahaba kelet desek. Bu sahaba emas, paygambarın sakalı kesi çurqap atabız ha. Jannat adam kelet desek, barıp kolunuzda bir dua kılınçı. Kaçıp siz jannat oldunuz. Bir jolunuzdu yürönökçü deymiz da.
Peygamber Aleyhisselam bir gün aytadi. Hazır cennat kiret deydi. Kirse sizlerge okşagan jönökey aksakal kalişini koltuğuna alıp sakaldan taratın su akıp kelatadi. Tangalat bu şu cennat deydi. Peygamber ikinci gün aytadi. Ahli cennatlardan bolgan birödü körüngörse azı kiretse keçe kişi kiret. Üçüncü gün bayağı kişi kiret. Abdullah Amr ibn As degen sahabanın balası arkasından kelette ata deydi. Men kişine atamды kapa kılıp aldım. Atamın açığı tarqağıça sizdiki de bolup turay deydi. Maksat bunun kандай ibadat var eken. 3 gün peygamber cennati dedi. Şükürdüm bunun ibadatını үйrөнүp men hem cennat olayım deydi da. Ha mayli balam ataң açığı tarqağıça bizdiki de bol deydi. Ol keç oturup alıp tahajjud okuyup eкен, neçe rakat okuyup, hatım Kur'an kılabı dese. Kadimki esige okşap kuftadan kelip jatat, sağır bamdatqa barat. Tirikçilik bayağı ele. 3 günden keyin keçiresiz deydi. Men sizden bir aşçı ibadatam көрө albadım. Peygamber suyunçulödü. 3 gün cennatqa kirgen adamды körüngörse kiretse, siz kirdiniz. Bizde ne özgöçögüz var deydi. Balam deydi, men deydi. Күнүгө uykudan murda, ya Rabbim, ey jaratkan Allah, menin yüreğimde hiç bir mu'min bendege kör albastı, kızganı hiç dese yok. Yüreğim ak, barığı taza. Hiç kimden kapa emesmin. Barını keçirdim. Yüreğime kabalgandardı çıkardım. Ya Rabbi beni de keçir. Benim mekendeşlerimdi. Ümmetli keçir deyip dua kılıp jitam dedi. Bana şu özgöçölük dedi. Yüreğiniz taza olsun. Kegile Ramazan kelbesinden burada bayakta klastaşları türmödögüler çıkargılar. Atandaşlardı. He? Ulakçıda hamına şunu atı kelme mesela. Hazır kede jaşoşunda yok kaldı. Hasat dege, hasat bilesi. Emne üçün kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq ve min şerri gasiqin iza vaqab. Kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq ve min şerri gasiqin iza vaqab ve min şerri naffasat fil 'uqad ve min şerri hasidin iza hasad. Kur'an'ın en ahırda kelgende. Ahırda süre barın bilesinde. Eğer o şu hasatı jok kılsan Kur'an'ın başından ayağına okuğanın faydası çok dedi. Barın okup manavga amal kılbasan, hasat kızganı nersen jok kılbasan hiç bir eme yok. Streloklar var mı da közmen atıp koyat koy. Birisi şunday eken de hasat. Aytat ki mana koşnanın sıyır deysler je uy deysler. Ha? Biz Batkent'te sıyır deyiz da keçir koyasın. Birödün uyu jayloodan kelgende ömçögü tolup süt menen bir çaka süt berет eкен. Koşnanыкы paradoks ошондой, koşnanыкы эме бербейт экен. Koşnanын сыйырга уйга кызганат экен. Анан айылдагы раса стрел көзмен ата турган бар экен да. Ошо келиптир, аксакал деп сизге бүгүн деп $100 берейин деп фаланчынын уйун аты бериң дептир. Ya al iş nerse emес, bir караштан атам дептир. Бирок перет төлөйсүн дептир. Алдын төлөп кой дептир. Keç jayloodan uylар келатканда, мени алып чыгасың да, ошо уй деп көрсөтүп койсоң, bir караштан атам дептир. Болду дептир. $100 бериптир. Экөө айылдын сыртыга келип jayloodan тоодон жайыттан малдар келатканда. Ana, darактын жанында дептир да. Дарактын алдында ana десе. Баягы ата турган көз жакшы көрбөйт экен. Кана десе, дарактын жанында. Көз амбаргын şu алысты көрүп атасыңбы дептир. Өзүн атып таштаптыр. Мага көрүнбөгөн şu дарактын алдынан көрүп атат. Көзүң зор экен десе, тап өзү жыгылып. Урматтуу мусулман, бу тамаша мындай эме кылып койдум. Чындыгында бүгүн өтө эме болуп калды да, жүрөгүбүз тар болуп калды. Бирөөдүн ийгилигине да эме боло беребиз, кызгана беребиз. Кызгануу деген нерсе урматтуу мусулман бир тууган. Мисалы мына аксакалга Аллах табарaka ва таала 10 жылкы берди да. Менде бирөө экен да. Неге шунун 10 жылкысы бар деп эмекса, Алланын бергениге наразы болуп атасың. Сен берген жоксуң го, туурабы? Алланын бирөөдүн чекесиге кылган таксимине бөлөсүң. Неге онда 6 баласы бар, менде 6 кызым бар дейсиң. Кудайдын тагдырына, Кудайдын бергенине наразы каршы чыгасыңбы? Келиңиздер, Рамазан айыга жүрөгүбүздү тазалайбыз иншалла. Түрмени ачабызбы? Мана эмедем жаңы майрам болот го. Майрамдарды эгемендүүлүк күнүгө карата амнистия дейт, Кээ бир түрөмчүктөр чыгарып берет. Биз Рамазанга карата жүрөгүбүздү амнистия кылабыз. Жүрөгүбүздө кошнага болгон, классташка болгон, атандашка болгон, молдолорго болгон. Фаланчы намына, минген машинесин кара. Не, машинеме жардам бердиңби сен? Белли де.
Құдайым беріптін, менсін де. Сен қызғанғансаң, саңа барып қалау. Келіңіздер, қызғану дегенді алып салабыз, иншалла. Рамазанға бір өзгөчө даярданабыз, иншалла. Сөзімнің ақырында 3 қияматта таразыға салынбай тұрған бір амал бар екен да. Не амал екен? Таразы көтербей тұрған амал бар екен. Ошо амалды айтып, кейін Шер Мұхаммад Дамлаға сөз берем. Қияматта таразыға қойылмаған есепсіз соғыптар бар екен. Біріншісі, Аллах Таала тарады еді, «Айналлазина ажрухум алаллах». Ажыр соғыптар Аллаға таандық болғандар тұрсындар дейді. Азы мен жаңы базарлықта тұрғылар десем тұрасыңар да? Тұрау? Машалла. Ошо да. Қияматта не дейді екен? Соғыптары Аллаға таандық болғандар тұрғыла дейді екен. Ошонда бірінші тұра тұрған «Иннама юафсабирун ажрахум биғайри хисаб». Әлбетте сабырлылар соғыны чексіз алады дейді. Жамаатмен намаз оқысаң 27. Bir jamşılık kılsan 700 есе берем дейді. Андан көп қыл берем дейді. Bir жақсылық оңын есе қылып қайтарам дейді. Сабырдылық соғын Алла биғайри хисаб дейді. Есепсіз дейді. Сабырдылық деген нәрсе атаңның қаза болғанда қаласаң қаласаң сабыр қыласың. Бірақ ертең талабаға сабыр қыла аласыз ба? Паланчы мачытта 35 минут оқиды екен, сояқ барайын дейді. Паланчы дейді, хатымды алып тұр, 2,5 саат оқысақ бола. Паланчы дамлалар хатымды алып түнгі саат сарылғанша намаз оқыды. Намаз көрбеген бәнді екен дейді. Сабыр керек бекен? Ибадатқа сабыр керек. Барсаңыз аялың қаяқта жүресін, бұл мағалға чейін десе, шыдасқа сабыр керек пе? Сабыр керек. Ораза сабырдылық үйрет. Сабырлық имандың жарымы. Машинада шыға қалдыңыз. Жолда бір өкелі. Жол бері өткізіп қойышқа сабыр керек пе? Мен айтамын да, біздің Қырғызстанда, мана дамламен жүрдік, Россияда 21 күн дальный восток жүрдік. Мана қайттым, көр дедім. Сигнал берген ұқтың ба? Орыс иман жоқ, инсаф бар да. Россияда жүргендер білесіңдер, па-па-па пип-пип қыла бере. Сигнал берсең айтады, жинді дейді. Мен айтам, сигналды же малға, же масқа беріш керек. Біздікі же бәрілі малы бұ, же бәрілі масы бұ. Па-па-па пип-пип, тәт-тәт. Сабыр қыл, мен де шашып атам. Мен кейбірге айтам, ұшып өтейін, алдымнан машина тұрады, не қылайын? Кішіне сабыр қыл. Сар менен машинеге бір өзі айтады. Ішке кетіп атам дейді. Мұны қарасам дағы дейді, атасы өлгендей, мұны қарасам аялы өлгендей дейді, мұны қарасам малын жоқ. Бір өлен әстеренәсі жоқ дейді. Bir мындай жылмайып, құрсан болып жүрген жоқ дейді. Ішке келдім дағы бірінші күзге қарасам, мен де шондай екен дейді. Қомы шондай болса шондай болады екенсіз. Бәрі өзі напряженный жүр. Бана қарағанда күлкі қандай жүреді. Bir күліп қойғыза. Қана, машалла. Бұл табассым, бұл садақа дей. Атаңызға қарап, жылмайып, машалла, қошыла жақсы деп алдыңыз бе? Қалдай? Құдайыма шүгірей. Жашау құрсаншылық екен ғой. Бірінші қияматта сабырдулла чексіз соғын алып екен. Ибадатқа сабыр керек. Bir аялға қарабай қойышқа да не керек? Сабыр керек. Bir ғана мұсибатқа емес. Сабырлыға қияматта соғын чексіз алып. Екіншісі. Айтайын деген мәселе ұшы. Екіншісі. Фәмән афа Wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kim birovni kechirsa deydi. Kimni? Kechirgandan keyin ko'z aytib yuradi da. Fa men afa men kechirdim. Bo'ldimi yo'q. Wa aslaha keyin ma'milani o'ngdosak, sulh qilsak. Fa ajruhu Allah kechirib ma'milani o'ngdoganning so'vi Allohga tandiq deydi. Bul bermaydi ekan menga. Ayli hukumat bermaydi. Kim beradi ekan? Allohga tandiq ekan. Üçüncü esepsiz so'v Allohga tandiq bo'lgan narsa. Kullu amali ibn adam lahu illa savm fa innahu li wa ana ajzi. Adam balasının bardıq ibadatı öz üçün, orozası men üçün, orozanın sıylığını kıyamatta men özüm berem deydi. Namazga kelgeniniz birөө көрөт, ha? Taravihga kelgeniniz көрөt. Umraga barganыңызды көрөt. Oroza tutkanыңчы. Seni men Allah'ın arasında? Үйгө барып суу ичип алсаң ким билет? Ким билет? Ha? İbadat Allah men senin arаңда? Allah Taala kıyamatта айтты, сооптору Allah'a таандык болгондор турсун десе, сабырдуулар, бирөөдү кечиргендер, Orada tutkanlar turat eкен да, 5 esepsiz kirет eкен. Кирңер келеби? Бирок орозого чейин, эми кара орозонун эң ийик кечеси кайсы? Кадыр түндө Айша энебиз айтат да. Алла нефси. Ушу кадыр түн экенин билип калсам, эмне деп дуа кылайын дейт. Эмне деп дуа кыласыз кадыр түндө? Аллахумма иннака
Afuvun tuhibbul affa fa'fan. Allah'ım sen keçirimdisin. Keçirgende жақшы көрөсүң. Meni keçir деп атасың. Allah'ım sen keçirimdisin. Keçirgende жақшы көрөсүң, meni keçir. Андай болса sen keçirбейсиң бе? Урматтуу мусулман бир тууганым. Ороза келбесте мурда келиңиздер, keçirебиz бирибиз да? Же keçirбейсиңби? Атаңды өлтүрдү беле, keçirбейсиң. Атаңды өлтүрсөң keçir. Кара эми кара да. Пайгамбар алейхиссалам айтат, ар дүйшөмбү, пайшемби күнү бейиштин эшиктери ачылат дейт. Не болот экен? Ороза айында 30 күн ачылат. Аллах Таала айтат экен. Менин барлыгыма, бирлигиме, жападан жалгыз кудайлыгыма шерик кошпогон бардык банданы кечирем дейт экен. Бирок мана экөөнү кечирбей тургула дейт. Кайсы экөөнү? Сиздер эмесби мындай ишарат кылып атат. Экөөнү кечирбегиле дейт. Ким десе? Мо эки банда бири-бирине арыздашып жүрөт го. Бири-бирине тарынып жүрөт, сүйлөшпөйт. Бул экөө бири-биrini кечирмейинче мен буларды кечирбейм дейт экен. Айтайын деген эртең 30 күндүк орозоң Аллага көтөрүлбөйт. Келген жума намазың Аллах кабыл кыла элек. Окуган 5 вак намазың Аллах Таала кабыл кылбайт. Эгер кечирбесең сен. La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa 3. Bir musulman bir tuğandan 3 günden artık tarыныşı adal emez deyit, aram deyit. 3 gün bendesin, könün orayıt. 3 gün tarın deyit. 3 günden en жақсы barıp salam aytkanlar. Ne eken? Значит, erteң Ramazan ayıga biz dayardık. Салют албайбыз. Не кылбайбыз? Арча кесип келбейбиз. Шампан торт албайбыз. Азыр бир ордубуздан турабыз. Кана? Мен билем сиздер араңарда эч араздашкан эмессиңер. Эч ким кап эмес. Оң жагыбызга, сол жагыбызга кайрылып, акажон, айылдашым, менден кеткен болсо кечир. Шер, мен сага ректорлук кылдым, мугалимдик кылдым. Мен сени Аллах жолунда жакшы көрөм. Отуруңуздар. Эми ушул иштеле. Барып кеде Куданын капы болуп жүрөсүз да. Кеде бир тууган акаңыздан, кеде классташынан капы болуп, мындай телефон чалып, Шер, өткөндө каттып айтып койдум кам, кечирип кой. Рамазан айы келип атат. Аллахтын рахматы жааган, кечирим дуа экен. Аллах кечиргенди кечирет экен. Мен эмне болсо кечирим деп кылайын. Улууларга кечирим жарашат. Кичинелерге адашуу жарашат. Кичинелер адашты башка. Сен улуу болуп кой бер. Ай, дамыла сиз айта бересиз да, ол менин айып жерим даган ошолда. Жериң жерине касып кой. Аллах үчүн кечирсен. Кыяматта жанагы айналлазина ажрухум алаллах сооптор Аллах Таалага таандык болгондо тур десе туруп алып киргин келеби? Бул жер баары калат экен да. Жаннатка кирем десең. Караң, пайгамбар жана киши не деди? Жүрөгү таза экен да. Жүрөгү тазаласак болобу? Туугандар, анака, туугандар менен машалла. Кудайыма шүгүр. Самсамызды кылып атат, нанды жаап атат, Амаке, рахмат сизге деп койсун. Аман болуңуздар, бар болуңуздар.